Дунен хало чӀоагӀа мара тӀа ца ярах, дулх ца дохаш дӀадаха деза-кх е вай дегаш. Болатах дулх дегаш яхаш цхьа ашар яр-кх цхьан хана. МоцагӀа шийлача Сибрех йиш йийха кӀалдиса адам долча хана, цига цхьан фусаме гулбенна багӀача наха юкъе цхьанне эккхийта аьннад: «Тела, чам болаш деций москал дулх?» Гонахьа багӀараш дӀа-хьа хьежа: «Ай, вошийна вер, Ӏа мича диад москал дулх хӀанз?» аьнна. Тера, аз-м диа дацар из, из диа саг вай Ӏодахкале, тха наьна-вешех кхийттавар яха да укхо. Доахан леладе дезаш хул-кх. Е в продолжение СибрегӀара темах лаьца цхьа хӀама дувц аз шоана интересно. Моцал ла ца могаш, даь-веший, веший-воӀий шиъ, дий хьона, СибрегӀа Ӏокхаьча цига нах болаш хала ма хиннай. Шийлача Ӏай баха-баха, дий хьона, кӀал вахаш вола цхьан казахий кхычара етт баьккха, водаш хиннав шаккха. Коа гӀолла хьабоагӀаш кӀаьнк дӀахьежача, корагӀа хьатӀалетта, дий хьона, кӀалхара фусам-даи цун сесаг, бераш, дерригаш цу корагӀа бирсу арахьежаш баьгӀаб. КӀаьнко аьннад ший даь-вешийга: «Вати, — аьннад, — хьажал мел мо бӀарахьежаш Ӏа. КӀаьнк дезац вай эккхарна», — йоахар, йоах укхо. ЦӀаьхха венаш волча хьаьшах лаьца дувцаргда вай хӀанз цхьа сакъердаме дувцар. Гаьнара венача хьаьшийна гӀулакх де этта, Ӏехача пишке хила этта, йоах, цхьа фусам-нана хьалтӀам еш. Укхо кегий чу тоссаш, дий хьона, хьа мел йоаккх хьалтӀам вокхо мӀара бихье шиш кхоккха йогӀаш дӀакхоллаш хиннай. ТӀаккха вӀалла хьасовйоалаш хиннаяц. Цига ший кӀаьдденнача кхалсаго, дий хьона, ший духьал дӀахатта тоам ца хеташ, иштта говза хаттар де дагахь хаьттар, йоах, хьанехк: «Шо дахча метте саг велча цхьан каша цхьацца воал е шиш кхоккха вехк оаш дӀа?» Цо фу йоах кхетадаьча хьаьшо жоп далар, йоах: «Дера, дегӀа гӀахь вар-м цхьацца воал оаха, амма цхьабакъда дегӀа таьӀа бараш-м шиш кхоккха вехк оаха цхьан каша дӀа», аьнна.